Taavalu maani pulaartigaarput. Maani qanillimeriarlutit. Kultur Awards, Greenland Awards siulittaasuat Juaaka Lyberth. Nersornaasiinissaq aqagu pissaaq. Arlariinnik nersuiviniartarpusi sumunuku, qanoruna kikkut imaluunniit suut assigiinngitsut nersuiniutiginiarpisigit? Aqagu tunniunneqartussaapput nersornaatit sisamat assigiinngitsut. Tassa 2013-imi saqqummersinneqartuni pitsaanerpaatut nalilerneqartoq nersorneqassaaq. Taavalu aamma 2014-imi saqqummersinneqartuni pitsaanerpaatut nalilerneqartutut nersornaat aamma tunniunneqassalluni. Kikkut innersuunneqarpat pissanganartua tassa taanna? Taakkununnga marlunnut assigiinngitsunut innersuussaapput erinniortut, nipilersortartut, saqqummersitsisimasut, pingasuupput tamarmik immikkut tassa katillugit arfinilliupput. 2013-imi innersuunneqartut tassaapput Katja Kleist, taavalu aamma Søren Alaufesen, taavalu aamma Kali. Taakkua akornanni arlaat 2013-imi saqqummersitani pitsaanerpaatut suliaqarsimasutut nersorneqassaaq. Taavalu 2014 qiviarutsigu tassani nipilersoqatigiit pingasut aamma innersuunneqarput. Tassaallutik Small Time Giants, taavalu Kimia, kiisalu Nanuukkut nipilersortartut erinniortuit taalliortuilu Nukariit Elsnerikkut. Tassa pissanganartua, nipilersornermi taalliornermi illit misilittagartuujutit taakkua innersuunneqartut qanoq immikkut maluginiagassaappat? Tassa suliaq pitsaasorujussuuvoq, tassa saqqummiunneqartut assigiinngitsut komiteminngaanniit tusarnaaqqissaarneqartarput aamma ilaatigut forlaginngaanniit siunnersuutinik tunngavilersuutinik nassiussisoqartarluni ukua immikkut maluginiarneqaqqullugit. Taava pitsaanerpaatut nalilikkagut, tassa erinniat katiternerisigut, nipilersuutit atornerisigut, nipit ikkussuunnerisigut aammalu erinarsornermut aaqqissuunneqarnera aammalu erinarsorneqarnerat ataatsimut isigalugit nalilersuiniartarpugut, taamaattumik suliaq annertungaatsiartarpoq. Taava taassuma saniatigut ukua tassa ukioq mannami nersornaammik taallugit suliarisartakkagut tassaapput ukiumi tassani suliat pitsaanerpaat isigineqarsinnaasut. Naggaserluinnaatigut kikkut taava aalajangiisuussappat? Tassa komitemi aalajangiisarpugut uagut. Kisianni taassuma saniatigut isumalluarnartumik nersornaat aamma tunniunneqartussaavoq, tassani aamma pingasut siunnersuutigineqarput, Nikolaj Lønstrup, Aqqaluk Engell, taavalu aamma Rockstonetsikkut. Taavalu aamma ataqqinaammik nersornaasiisussaavugut, tassanilu aamma pingasut aamma innersuunneqarlutik Leif Emanuelsen, Ulf Fleischer, taavalu Nuuk Posse. Taakkua pingasut aamma akornanni toqqaasoqartussaavoq ataatsimut. Pissanganaq. Juaaka Lyberth, iluatsitsilluarnissassinnik kissaallusi qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu.